АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀун боху вайга? Ирча хӀуманаш, нахана юкъахь даржа лаьаш берш буьлуш балахь, эладитанаш, гӀийбаташ, нахана юкъахь даржош, и даржадан дезаш, и бецан боху бина лелаш хила болуш болу нах, царна лазош хила долуш долу Ӏазап хир ду боху. Тахана хьо ван а веана, хьо рузбане а веана, юха дӀа а вахана, нахана тӀехь хатта цӀераш а кхуллуш, нехан зударшна тӀехь хатта цӀераш а кхуллуш, мотт-гӀийбат лелийча, АллахӀ Дела вац йо Ӏибадатана хьажа хилла. Вайн вешан дуьхьа даьхкина дай йоккхий? Вешан дуьхьа. АллахӀ Дела вайна реза вархьама а, вай ялсамане чу а даха, жоьжахатин чу кӀелхьардовлархьама а даьхкина ду вай. Цундела и Делан дозанаш лардахьара аша, нахана тӀехь цӀе ма кхоллахьара аша. Бусалба динехь билггал хьайна гина хила доцуш долу хӀума ма дийца ма боху хьоьга, АллахӀ Дала ма боху хьоьга: «ولا تقف ما ليس لك به علم». Хьайна билггал гина, хезна доцуш хила долуш долу хӀуманна тӀе а кхоттий, цуьнца цхьа хӀума а дай ма лелахь, боху. Эцу кеппара: «إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا», шайна цхьа фасикъ стаг тӀе а веана, цо цхьа хабар деъча, и цо деана хила долуш хабар билггал ду, дац а ца хууш, цо аьлла хила долуш долу хӀуманна тӀе а догӀий, цхьа хӀума ма леладе боху. АллахӀ Делан дозанаш иштта ду, вай бусалба вежарий. АллахӀ Делан весеташ ду уьш, Делан элчан весеташ ду уьш, и хӀумаш ма дийцахьара, шайна ца хезнарг, шайна ца гинарг, шайна ца хуург, и сакхталлаш хьулъян езаш ду вайна хиъча а, и хиъча а, вайн мел галдаьлла гича а, и къайладан дезаш ду вай, вай муъминунаш далахь. ХӀоранна ледарлонаш ю вайгахь, цхьа а къа ца даьлла а вац вай, цхьа а ледарло ца яьлла а вац вайгахь, евр йоцуш вац вай. Къиношха Дала Ӏалашбинарш пайхамарш бу, вайга ледарлонаш евр ю, хьай бусалба вежарий. Тахана хьайгара цхьа яьлла хила йолуш ледарло яржа ма ца лаьа вайн цхьанне. Кхана догӀучу къематдийнахь кхин чӀогӀа лаьар дац вайн уьш яржа. Кхана догӀучу къематдийнахь хӀара дерриге халкъ дӀахӀоьттинчу юккъехь хьан сакхталлаш йийца цхьанне лаьар дац вайна. Дуьнен чохь а мукъа ваьлла, къана а йоккха ца ваьлла, кӀелхьарвер вара. Кхана догӀучу къематдийнахь хӀун дийр ду вай? Вай сакхталлаш хьан йийца долийча? Ткъа вай сакхталлаш хьан муха юьйцур ю хаьий шуна? Тахана вай вовшах сакхталлаш хьул ца яхь, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала шен оьгӀазван йина вай сакхталлаш нахана хьалха гучуйохур йолуш ю. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара, милла валахь, шен бусалба вешин сакхталла хьулйинарг милла валахь, АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь, и цуьнан хьесап дечу хенахь, цуьнан сакхталлаш хьулйийр ю, оцу Ӏаламан гучуйогӀур яц бохуш хилча, вай вешан пайдехь дара-кх тахана, вайна цхьа хӀума хезнехь, и хӀума ца дийцар, и хӀума ца даржадар, нахана тӀехь харц цӀе ца кхоллар.